ta̱a̱ kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn ɣöö bi raan yio̱w bɛ kɛ la̱th kä serving. Kɛ ɣöö serving mi ci yio̱w kɛ mi ci kɛ kuth serve la ji̱n. Mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk dhɔran back home kɛ ɣöö ku kɔn lɛ ni cie man kɔn kä bi loc ni ji̱n thi̱n kɛ ɣöö thilɛ mi guiy mi dɔ̱ŋ bi lɛl go̱lä bi loc thi̱n and then bi kɛ ka̱m raar bi kɛ bi thop. Ɛnɔ nɔmɔ jak ɛ serving ni kɔn kä cikɛ wäk. Okay. Ci serving ni kɔn cikɛ wäk go̱o̱nɛ jɛ ɣöö yɛn pua̱nykun. Ɛnɔ ni cuanɛ a min sunduk ni tin kɔn ram kɛ sunduk ciɛ kap kɛ kɔn yio̱w. Ɛnɔ cuanɛ kɛ moc kɛ rik. Ɛnɔ mi ci wäk kä sunduk wär kä sunduk ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi bi yor yio̱w kɔ bi kɛ yor piny kɛ jɛ. Ɛnɔ nɔmɔ ŋän dɔ̱ŋ dee lim kɔn kɔn i̱ diaal kɔn in la wä raan kä sunduk. I̱ yɔ bi yio̱w bikɛ käp yɛ ŋa̱c ɣöö ci käp bi ciɛ naŋ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ kan käp diɛn inaŋ bikɛ lo̱ moc kɛ mäc kälɛ kɛ ram a kula a min sunduk nɔmɔ cɛ gɔaa. Ɛnɔ nɔmɔ go̱o̱n jɛ ɣöö cuan jɛ läth kä tëë mɔ kä community dan jiäkɛ kɛ kɔn. Ɣöö bi gan wär mi ci ji̱ bi moc kɛ mäc kälɛ mi cär kɛ nɔmɔ jiäkɛ. Ɛnɔ kä wi̱i̱ tɔ̱ te yɛn thi̱n kä dɔɔr. Ɛmɛni kɔn ɛ ti te wi̱i̱ ni raar ti. Okay, please ŋot ɛ bä kɔn ɛnɛ mi tëëkɛ ram mi ci lar ɣɔn ɛnɛ yɛn ɛ tɔ̱ bä yɛ ɣɔn. Ɛnɔn bä yio̱kun bä kɛ ka̱p yɛ bä la min sunduk. And then please ram ɔ cu i̱ moc kɛ mac kän kuɛ protect too. Ɛnɔnɔ mi tëëkɛ mi ci tekɛ diw ciɛ tëëkɛ mi la emergency mi ci tuɔɔk. Biɛ jiɛ nyamarä ŋänä ŋa. Ala wä kɛ cäŋ mɛ nɛnɛ cɛ yɔw ti cän kɛ bä lɔŋ jɛ. Ɛnɔnɔ kɛ cäŋ mɛ bä yɔw ti bä kɛ ŋun. In cäŋ ci lar cu telephone lɛ gä kä cu ilɛ bal. Ku kɛ yuɔr jɛ kä ala cäŋ kɛ la ci la ɔn gɔwi. Okay, mɛni jɛn bä bɛ ŋa̱c ɣöö la te ɣɔw kɛ mi cɔl i̱ cuc kä bɛ ŋa̱c bä wä ci mɔc ni jɛ riɛk kä mi wɛ lat ram mi käp thunduk ɔ. Ɛ wä yio̱w nyɛ ŋa̱t i̱ tekɛ jɔɔr kä kɛ ɛ cuc dɛ mɛn ɛ cuc dɛ mɛn ɛ cɛ lat kɛ cäŋ mɛn ɛ bɛ kɛ ŋuc. Ɛnɔnɔ yɛn ji̱n bi tekɛ tuath kä kɛ nɛy da̱rɛ wä tɔ ram mi käp thunduk kɛn ram la min thunduk mi ci yio̱w kɛ mi ci kɛ ŋun kɛ jɛn on time mɔ. Bɛ yio̱w gɔaa lɔŋ kɔ nɛnɛ bɛ i̱ yio̱w tuath ram mi ci thunduk käp. Kä ba i̱ tuath ram la min thunduk bi la ram mi gɔaa kä jɛn thunduk mɔ. Okay, kä ji̱n mi ci wä kä thunduk, thunduk ti thi̱n i̱ wän. Ɛ tuw yɛn ni long time ku ti thi̱n ku ji̱ ram mi gɔaa thi̱n. Ɛnɔ ku ti thi̱n kä ku lään bä kä ram mi dɔ̱ŋ käp thunduk kɛ runi diaal biɛ ŋa̱c ɣöö ram mɔ 100% tekɛ good experience. Ɛnɔnɔ kä jɛn gua̱a̱th na dɔ̱ŋ bis ram mi luäŋ serving ram mɔ ɛ cäŋ cɛ ku car yɛ ku wi̱cdɛ wä bi yio̱w kɛ bɛ kɛ säp. Derɛ rɔɔdɛ luäŋ ko̱mi wee luäŋ ni ɛ wä bɛ yio̱w nɛn ti diaal tɔ̱ käp kɛ ru rɛw. Ruɔ̱n kɛl, 6 month, 9 month, 10 month. Mi luäŋ kɛ tɔ̱rɔ̱ wä bɛ kɛ lat ɛ bɛ wi̱i̱n thi̱n. Which mean dee rɔɔd luäŋ kɛ wä bɛ rɔɔd tɔ̱ yio̱w. Ɛnɔnɔ ɛ ram mi rul ɛ ram mɔ ɛ mi gɔaa lɔŋ. Ɛnɔnɔ mɔ dɔ̱ŋ dee lar kɔn kɛ kui̱ thondɔni. Ɛnɔ everything about business kɛ ɣöö yio̱w mi la duɔl kɛ kä gua̱a̱k kɛ la go̱o̱n dɔ̱ŋ dee kɛ lo̱w ben ɛ ŋuan dee kɛ ci wä lɛ duni mi naan ɛ dɔ̱ŋ ba luäŋ ɛ kɛn yio̱w tɔ̱ kɛ läni. Kä mi ci duɔl kɛ dɔ̱ŋ dee zaman mi di̱i̱t dee naŋ but mi duɔl kɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ. Ba tetkiɛn ma̱t ji̱ kɛ jɛn cäŋ mi bi duun mi gɔaa mi la̱t ruun dee lɛ wä nyan ɣöö dee riɛn nɔɔmɛ ci lɔcdu tɛth ɣöö dee lɔc ram mi te yɛn kɛɛl ɣöö jak tɛth. Lakin cɛ gɔaa. Go̱o̱nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ cuanɛ nɛy te kɔn ka̱p kɛ thon rɔwni cuanɛ kɛ moc kɛ rik. Okay. Ala ti ri la guiy kɔn kɛ la ti tiɛni ti ci na dee ruac thin tini wi̱dan kä politic ti ri kɛ kɛn kɔn dɔŋ dak kɛ community dan. Kä kɛn kɔn dɔŋ moc kɛ kɔn kɛ mashakil ti ŋuan. Go̱o̱nɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ jɛ guiy mi cär kɛn mɔ. Okay. Nɔmɔ go̱o̱rɔ guiy ni jɛ. Kɛ kui̱ business ɛ min cä lar ɣöö nɛnɛ go̱o̱rɔ bä ruac kɛ kui̱ business ɛ. Kui̱ business ɛ la wä business dan kɔn Sudanese ciɛ kɔn Nuɔri cɛ wäk. Kä mi pen business dan wäk ɔ ɛ dhɔɔt. Kɛ ɣöö guiy kɔn nyin kɔn la wä kɛ ti thil luɔt kɛ ɣöö la wä kɔn nhɔn ni nyin ɛn ti kɔ̱kiɛn. Nɛy ti cɔl i̱ Chinese kɛnɛ India ni mi tëë kɛ India cɔm mu kak kuän thi̱n India ni diaal bikɛ jiɛɛn ɛn ram mi go̱o̱r kuän a yaŋ gatdu. Bi wä kä India cɔm bi kuän bi wä kɔk thi̱n. The same thing kä Chinese like this. Mi jiɛɛn bi wä Chinese cɔm bi wä kɔk kuän thi̱n. Kä kɔn mi tëë kɛ raandan mi ci lɛp kɛ kuän a tëë kɛ raandan mi ci lɛp kɛ gua̱a̱k kuan. La ci rɛ ŋuŋ kuän ɛ thal kɛ raandan derɛ kɔn luɛŋ. Ca in kɔn nyin kɔn wä kɔn nhɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn kä kɔn kɛ lɛ ŋa̱c di wä nɛy tɔ lak kɛ tetkiɛn. Nɔmɔ ɛ tiɛɛl. Jiäk ɛ nɔmɔ. Kuanɛ hotel kɔn kuanɛ kɛ support ji̱ raan mi ji̱ wä support dhɔrun di̱t ɛlɔ. Okay, nɛy diaal ci lɛp kɛ hotel kuanɛ kɛ support. Rɛy kä tin kɔn lat kɛ kɛn raan ɛ ŋäc ɛ ɣöö kuanɛ cɛ thal cɛ rɛ kɛ kuanɛ wi̱i̱ kɔk kä hotel ram dɔ̱diɛn. Cäŋ tëëkɛ mi lo̱o̱ kä jɛ ŋäc nɛni gɔaa wä ram mɔ jɛn dɔ̱ŋ dee luɔny run. Kä community ɛ bɛ yio̱w bɛ kɛ yuɔr piny kä kɛ nɛ tɔ wi̱i̱ support ni community ni te kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ la lath jɛ wi̱i̱dun ɛ la wä gak kɛnɛ wä ku support ni mi la̱t kɛ kɛ go̱o̱l mi la̱t kɛ nɔ mi la̱t kɛ ni yɛ kä community kɛ li̱w cɛ lɛ ni yɛ kä rɔɔdɛ ram mɔ. Ɛnɔ jɛn wä la tɛkɛ mi tuur ranɛ. Nɔmɔ ŋä dɔ̱ŋ dee lar kɔn kä la den kuanɛ yɛ kat cuɔ̱ŋ kɔn ŋu la wä kɔn kä cɔm ni kawaini kɛnɛ cɔm ni Chinese. Bi kɔn wä kɔk luɔt wedding ŋa kɛ yio̱w ti cop kɛ ni 800, yio̱w ti cop kɛ ni 600, yio̱w ti cop kɛ ni 500, yio̱w ti cop kɛ ni 250. Kä yɔ mi tɛkɛ raan mi ci lɛp. A kɔwä ni ɛn the same luɔt kɛ ɣöö gua̱a̱ bäc business kɛ li̱w thi̱n ɛ gua̱a̱kɛ. Ba kuakɛ ba kɛ päl bi wä kɔk. Kä kua raan wec mi dɔ̱diɛn. Nɔmɔ la car kɔn ŋu. Jiäkɛ nɔmɔ. Biɛ kulɛ ben go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ mi thilɛ ji̱ yio̱w. A jɛn naan dɔ̱ŋ bi kulɛ ben. Ku ilɛ ben thiec wä nyamar gurä ŋän ta̱a̱ tɛkɛ wedding nyɛ ŋuɛn mi lɛl kɛ kä tet a yɛ thuɔ̱ɔ̱ lɔ̱ŋ wedding mɔ. Ɛn a kɛ jɛn ta̱a̱ naan ɛ kɛn kɔn muk thuli kɛ nyamar gurä la ɣɔ̱ ŋän ŋu ci ŋä moc kɛ luɔt. Mi lɛn ɛmɛ wi̱cdɛ lɛ wä raar nyamar kɛ 2 week time dee kɛ la ka̱m ji̱. Bi kulɛ ben ruac la wä go̱o̱ri ni mi dit dɛn ci go̱o̱ri wä dit yio̱k yuɔr piny ka̱c yɔm wä ka̱m ji̱ bi wä look beautiful. Kɛ ci rɔɔdu yɛn kɛ jɛ luɔt gɔam. Cɛ ka̱m ji̱ wä mi kuɛl wä wä i̱ thiec run kɛ yio̱o̱ku. Ɛ ɣöö nyamar luɔt ɛ dan ɛ cɛ ka̱m ji̱. Ala ɣöö deri ŋä ku ka̱m yio̱w kɛ kɛ ɣöö ci wen ni wä kuën wä wi̱cdɛ wä raar tämɛ kuën ji̱ kam dal ɛ teni kɛ juɔ̱ŋ dhieec ci juɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan. Ɛnɔnɔ bi tuɔɔk ni wä bi gak kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ kä cäŋ ɛ dan ci inaŋ rɛy ɛ gɔaa lɔ̱ŋ ci wä look so beautiful. Kɛ min an dɔ̱ŋ cɛ lät kä ji̱ kä mi jɛ ji̱n kɛ gɔɔy lɔaacdɛ kä ɣöö jek ji̱ ɣöö bɛ i̱ wä jek kä community kɛ yɛn ji̱ community kä kɛl. Ɛŋu la lät kɔn ni ti jiäk kä kɔn ɔ bi kɔn ti gɔɔ kulɛ wä lät kä nɛy ti kɔn. Nɔmɔ jiäkɛ. Ci nyin kɔn cikɛ bo̱o̱ nhial kä ci Kuoth cɛ nyin kɔn cɛ kɛ bi jakä bikɛ la ti gɔw. Okay. Kɛ ji̱ raan mi käm raan ni duɔ̱ɔ̱r kɛ lɔc gɔɔy. Kä bɛ lɛ wä nyɔ jiäk la wä nɛnɛ jiäk ni lɔcdɛ. Jiäk ɛn ɔmɔ go̱o̱nɛ jɛ wä nɔmɔ guɛy ni jɛ gɔaa kä community dan jiäk ɛlɔ̱ŋ thi̱n ɛnɔ. Kä jɛn nan dɔ̱ŋ pɛn bi̱i̱n ɛn kɔn wä nhial kɛ ɣöö la kur alɛ bi go̱o̱r bɛ bi den kä raan dhɔaariɛn. Bɛ yio̱o̱kɛ bɛ kɛ kulɛ wä ka̱m raan wec mi dɔ̱diɛn. Nɔmɔ kɛ kui̱ bi̱i̱n ɛ dha la bi̱i̱n ɛ dan cɛ bi wä. Cäŋ ni ɛn ta̱w mi̱em mɛ te kɔn kɛ nyiɛ kɔn ni an naŋ kä lɛ bol mi di̱i̱t. Kä mi wi̱i̱ kä jɛ ni ŋä la tuɔɔk kä ŋa. Bä wä kä nyiɛ maat kɔn ŋa̱c kɛ ta̱a̱ bä kɛ jiɔ nyiɛ maat ta̱a̱ wi̱cdɛ guɔ̱r kä tämɛ thil ŋä yio̱w. Kä mi cɛ wä kä thok Kenya kä bä yio̱w bä kɛ jɛ jian ɛ la wä cä rɔɔdä jiääthu ni ciendä. Jalɛ kɛ yio̱wkä ni kɛ bɛk kɛ ɣöö cɛ bi wä lat dee la dee. Kä thuk kɛ ɣöö ŋa̱c ji̱n thuk kua ilɛ lɛp kɛ yio̱w ɛŋu cä ila ŋa̱c ɛ ɣöö thuk lɛp jɛ yio̱w kä nyiee maari tin kɔn in dɔ̱ŋ tɔ kɛ ɣöö thuk ni yin ɛ ji̱dɛ. Ɛ ɣöö bi wi̱cdä bɛ ta nɔmɔ jiäkɛ go̱o̱nɛ jɛ ɣöö go̱o̱nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ raan ni ci ilɛt kä mi gɔaa. Mɛni ji̱n bä cäri kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö ci i̱ jakä you look so beautiful. Bi lɔcdu bɛ tɛɛth kɛ ɣöö ji̱n ni ci look good. La lɔcdu la tɛth. Okay, la ji̱ rɔɔdu la ɣöö ti kä mun mi gɔaa. You are very happy. Tɔrɔ kɛ kɛn kɔn la go̱r kɛ ram rial ji̱ kä bɛ i̱ jakä ku look beautiful. Ɛn ram mɔ deri guiy la ɣöö jɛn ram mi gɔaa. Okay, kɛ cie mudu cie jakä very good mood. Okay. Kɛ cɛ lɔcdu cɛ jakä tɛth ci gueydu ciɛ nɔ. Lakin tɔrɔ go̱nɛ kɛ ɣöö nɛnɛ la̱thnɛ kɛ lät cɔt tɔrɔ go̱r ɔ tɔ cien kɛ liŋ tɛ mi cɔl i̱ dhi̱i̱ kɛ ɣɛɛ, I don't understand. Anyway, la thieŋkɛ bakɛ kulɛ liŋ kɛ ɣöö ci wek ɣɛɛ question bi, I don't know, kuec ɛ cien kɛ ŋäc ɛ tɔ lat di tɔ. Ɛnɔ nɔmɔ. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ dee lar kɔn mi cärkɛ nɔmɔ go̱nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ banɛ business dan banɛ jɛ guiy la duɔ̱ɔ̱r. Okay. Ala ɣöö lat jɔ̱ɔ̱r kɛnɛ cieŋ ti jiäk ci kɛnɛ kɔn dɔ̱ŋ tɛ gua̱a̱m ba kɔn naŋ thi̱n. Community mɛ dɔ̱ŋ kɔn thi̱n. Bi kɔn nyieny thi̱n, bi kɔn gak thi̱n, bi kɔn kuëë thi̱n kä ŋuɔt kɔn te kɔn thi̱n. Anɔnɔ. Ci gua̱a̱c ca i̱ dap thi̱n ci la päli. Ɛ jɛn ci kɛɛw la rɔ ya cieŋ parɛ. A gua̱a̱c ɛ dan ɛ ya dap thi̱n ɛ jɛn cäŋ tɛk rɛw ŋudi̱i̱n mi näk na thi̱n. Bɛ nyuuth thi̱n kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱c ca dap thi̱n. Lakin community dan mɛ thil kua̱m ba̱ny kɔn thi̱n. Cäŋ ci la gak ran mi tɛk ɛ bi̱en ɛ dɛ mi lɛl ɛ don't worry about gakdun. Kuɛ support ko ɔ zero a ko bɛ something like this, I don't know. Kuɛ loŋ la di. Ɛnɔ mi tɛk ɛ something like that. Mi kɔwɛ ko̱ni thi̱n kua kuän yɛ kua ŋu. Ɛnɔnɔ kuɛ support. Kuɛ support kodi kuɛ ŋäc yɛ wä lät ni jakä community. Malɛ mi gɔaa bay ko. Hɛ, ciɛ ma gat mi a rɔ̱diɛn mɔ ciöt mi bɛy bɛy, ciöt bɛy bɛy ni. Tɛmɛ bay ko mɔ mi ci kulɛ wä gui jɛ. Bay ko ji̱ jiɛn. A jɛn. Malɛ mi gɔaa lɔ. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee lar kɔn go̱o̱nɛ jɛ wä da̱a̱nɛ gak gaŋ kɔn kä community kɛnɛ nyin bienɛ ni kɔn. Bienɛ lunyɛ kä community gak kam ni da̱a̱n derɛ wä tɛn kɛ time mi dee yɛn wä pal. Kö min la gak kɛ wä la tɛn kɛ time bɛ thuɔk kɛ jɛ. A jɛn ɛ ku wä leny la thilɛ buar bɛ pɛ. Kö dee yɛ guiy ɛ walɛ la wä cɛ rɛ mi tɛ buar bi di̱i̱t mi ci lat. But tomorrow dee lɛ wä guiy ni tɛ buar bum ni kɛn lɔŋ. Kä jɛ buar mëë dan ɛ bi lɛ wä pal i̱ dun wee. A jɛn ɛ na nɔŋ la guiy kɛn ɔmɔ community dan gɔr kɔn cɔm na rɔda. Okay. Tɔrɔ man dee kɛ lat kɛ kui̱ business dan kɛ business dan ɛ very slow. Kä ji̱ ram na nɔŋ cɛ scam cɛ yuk yak naŋ cubit. Nyimaar kä dama, let me tell you the truth. Tiri kɛ kɛn kɔn nɔŋ bi na rɔ diɛ luek kɛ kɛ. Okay. Ji̱n mi ti kɛɛl kɛ wään i̱ bi wään i̱ bi kul kur. Ci bi ti ciɛ lat ci nanä kɛ bi one more. Mi wi̱i̱ wä ka̱p ca biɛ ka̱p ca biɛ ka̱m kɔn ji̱ ciöwni. Ni kä nɛy ti kɔn la tekɛ ciöwni comedy kɛ ji̱ TikTok. Kɛ kɔn ji̱ ciöwni Facebook mi wi̱i̱ wä ka̱m nɛy. Bi bol bɛ rɔn cop pɛy kɛ 100 bɛ naŋ kä level mi dɔ̱. Cɛ scam bi nyɔ bɛ ŋa̱c wä pual kɛ na nɛ mɛ cɛ la ro̱l social media. Thilɛ mi lat kɛ kɛ legal now. Ɛni mi ji̱n bi lat kɛ legal ŋäcni ni gɔaa. Bɛ cop kä social media attention. Ɛ bi nɛ yɛ ben käp. Bi nɛ i̱ bɛ ŋa̱cni gɔaa bi nɛ i̱ thur du ŋa̱c. Kä ba kar ba kä la this time. Raan mi cɛ scam kä ŋäcni puɔ̱nydɛ. Ber bi ben i̱ gɔaa. Bi ɛ bi nyuɔr kä timeline du bakɛ jɛ ciɛ. Bi ɛ nyuɔr kä timeline du bi kar kɛ bi kä kuɛn. Bi ɛ wä tuuni kä gua̱ndɔɔŋ gua̱ndɔɔŋ bi kulɛ wee ben mɛni ci ciöt ɛ kulɛ bɛ cuɔ. Ɛ jɛn na nɔŋ bi na rɔ diɛl wee kɛn ji̱ gueeri. Cɛ cuɔ bɛ luc. Nɛy ti kɔn la gueer ji̱ wee mɛn tämɛ ci ɣɔw ci thiek gueer kɛ ɣöö telephone ci klarɛ. A ram min te yiɛ ruac cɛ telephone min tɔt. Cɛ tuany kä record. Bɛ biɛt liŋɛ ɣöö guiir nyimɔɔr ji̱l yɛn kɛɛl. Nyam in ji̱l yɛn kɛɛl. Bɛ lɛl yɛ kilik bɛ jäkä jɛ kɛ ɣöö mäth kɛ kui̱ dɔŋ mi you don't know. Ɛ jɛn jɔwdu exactly kä ji̱l yɛn kɛɛl ɛmɛ wi̱i̱ la̱r a mi ciɛ lät jɛ. Ɛ pɛl ciɛ pɛl nɔmɔ. Rol ɛmɛ thilɛ guɛɛr go̱o̱rɛ this time. Okay. This time thilɛ ɣɔw guɛɛr ti go̱o̱rkɛ kɛ ɣöö ŋäcni ɛn i̱ gɔaa ɣöö ram mi gui̱i̱ri bɛ kɛ bɛ liŋ. Thilɛ ɣɔw wan kɛ ɣöö ŋäcni ɛ scammers in ci lat ɔ ba ki nööŋ mɛni thur du mɛni pal pal Facebook du. Ɛ mɛni mi ci kual ba ciöt ɛ bɛ mɛn cɔt ba kɛ bɛ lat ɛ mɛni kar kun bi käm ni cie muɔɔri kɛ bi cie muɔɔri ci jiö nyin wäni du ni gol ci bi wä wan ni la wä bi cop kä nyin ɛn kɔkiɛn wi̱i̱ kɛ kual. Ci nɛy wä pual kɛ ɣöö family cikɛ kɛn diaal a wa̱a̱n tɔ dɔ̱ŋ ji̱n ji̱ ram mi kɛɛl ji̱n dee family mɔ dee yar. Ba i̱ käm mi kä cie nya bi dɛk ba nyi ram mɔ col kä gua̱a̱th bi wä thi̱n ɔ. Ba i̱ guɛy lɛɛr i̱ gua̱a̱th ba ji̱ social media lin nöök kɛ ji̱ ɛn i̱ gua̱a̱th bi wä thi̱n ɔ bi na careful kɛ ji̱ ba i̱ guiy. Ɛn ɛ mi ci jiɛɛn ba ŋa̱cni yɛ ɣöö ji̱n kɛ ɣöö wa̱a̱n ciɛ tuuk. Jɛn ɛ kulɛ cop ji̱ kä social media kɛ first place. Okay. Kä mɔ ji̱n gua̱n guɛɛr mi la lat nɛy ti jäl kɛ ji̱ kɛɛl la lat kɛ jɔɔr kä ciɛ lär cikɛ lär ikiɛn. Wandiɛn bi kulɛ wä lat ni kɛ jɔɔr kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ba i̱ nööŋ kä social media ni kä karku. Mi wee mi bä kä karun gua̱a̱r daap kɛ ji̱ thi̱n ɔ. Ba i̱ wä luee ciëndu. Kɛ ci nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ bi wä moc riɛk ciɛ mëëdan ɛ wa bap kɛ ciɛ mua wum biɛl. Ciɛ mua wum juɔ̱ɔ̱c la lar kɛ yɛ di wec gua̱a̱r mua wum juɔ̱ɔ̱c. Wum juɔ̱ɔ̱c kui̱ ket cɛ wec ci nɛy diaal mua kä mua ni yɛn kä ruaadɛ is not going to work this time. Mu ji̱ ram mi jiɛ ba ciötdu nööŋ alone. Ba i̱ bɛ report kä kɛn ciɛ muɔɔri kɔn te rol mɛ te ram kä kɔn ɔr wi̱ny in wänä la̱t bi dee dɔ̱ŋ cɛ i̱ bi ŋa̱c ŋäcni ni gɔaa kɔn ji̱ social media kɔn thi̱n. Ɛ ram mi ci scam bɛ lueeth nɛy kɛ message kä lueeth ni jɛ nɛy kɛ boy record bakɛ ji̱ bi nɔɔni kä hacker. Ciek ɛmɛ ɛn nɛn manan kä ja pär ɛn thurɛ ni diaal ɛmɛ ram mi ca scam nyuuth kɛ mi ni thurɛ dɛ walai ja pär, thank you. Bakɛ jɛ la̱t thurɛ ni tämɛ i̱ TikTok na ala wä mi tɛk ram mi ci nyin ku kual bi nɔɔni thurɛ dɛ. Kulɛ ruac kɛ jɛ la ɣöö thurɛ dɛ dhɛɛr bɛ kulɛ wee bɛ jiɛ bɛ rɔ jiɛ jɛn jɛn kä bɛ ŋa̱c wä mi la di puc mi cɛ kual. Dɔ̱ŋ bi waan kɛn ji̱ deni kɛ ji̱ guɛɛri dɔ̱ŋ ba rɔ tiɛl a ka̱p cuɔ̱ŋ bi wee lɛ kɔc. Kɛ ɣöö kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ da̱k wee ti cärkɛ tɔ̱rɔ. Mi ca kɛ päl ca kɛ päl bi dhil la wee. Gɔaa ni ɣöö ba kɛ nööŋ ni thurɛ ni kiɛn kä pär pal kiɛn. 'Cause scam is not working. Even jɛn wee mɛ. Ba i̱ gur kärɛ lɛɛr ba i̱ gur ɛn tämɛ ci ɣɔw tekɛ mi ku website ni naath kukɛ guiy. Ŋa̱c kɛ kɛ mɛn number telephone mi ci kɔ. Ɛn telephone ti jäl kɛ kɔn tekɛ number. Everything is money now. Mi la liŋ yɛn ɛ money talk. Yio̱w ruackɛ. Thilɛ mi lackɛ kɛ legal this time. Ɛ jɛn kɛl mi cä nhɔk kä social media ɛn tämɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ guɛɛri bɛ wan bɛ kɛ luee. Bɛ ji̱ lɛp, ji̱ lɛp ti la to̱r an ji̱ cä ji̱ mi kui̱ni gua̱a̱ guɛy nööŋ thi̱n ɛ lo̱ŋu bɛ luee. Kɛ ɣöö mi bɛ kuɛn ɔ mi wee wä känɛ la wee thilɛ rɛydɛ thuɔ̱ɔ̱ cɛ pɛni kɛ därɛ kɛ ɣöö cɛ thil wee a ɣɔt. Kuɛ la ni ɣöö ti cɔw mi ɛn cɔw biɛ improve kɛ gut pay yiëë thilɛ ɣöö wut kä mëëdan yɛ ka̱a̱cni ka̱a̱c cɛ wee jäl jäl yɛn a kuany kuany kui̱ni mi lätdɛ. Kɛ ɣöö wee ka̱a̱cni ti käni la̱t wee kɛ la̱t kɛ ciötdu. Kä jɛn an cɛ ni jɔt. Cɛ cop ni cɛ cop la kasarɛ. Kä mi wee jiɛ lath a diɛ wä ni jɛ kuɛ a kiöni ji̱ kä jɛ ni kɛ wä na wä ji̱ bi cu wä ni ji̱n kän ca wä cɛ la dɛrɛ. Bi cu jɛ bi jal ji̱n kɛɛl kɛ jɛ ram mi cɛ cuɔl ji̱. Kɔ dɔŋ tɛ go̱rɛ duni wän kula jiöni yɛ käm ni rɔɔdu cuɔ̱ŋ tɛ mi tɛ kɛɛl ŋani wä. Bi cu jal kɛɛl kɛ jɛ. Bɛ kuli nyɔl lan ŋu kä cie proof. Kɛ nhiam cie proof wrong. Kä mi cie lo̱k ɣöö biɛ proof wrong biɛ cu nyuɔth jɛ. Bɛ ŋu ku lɛl. Cɛ ku thuŋ lat, yes, ji̱ liɛn kɛ liɛn jɛ ram ëë cɛ i̱ accuse kɛ jɛ. Ɛ raan lar ji̱n i̱ cie ji̱ raan i̱ kɛ ɣöö te ram ta̱a̱ kɛɛl kɛ jɛ. Cuɔm na rɔ̱dan kɛ ti lat kɔn kɛ community dan go̱r ruac. Ala tiɛɛl cɛ kɔn naŋ. Tämɛ ŋän mi nan dɔ̱ŋ bä nyɔl a riɛm mi tëëk kuën mi lɛl mi bi lɛl la wä bi ket Koŋgoni. Please cuanɛ lɛ promote ni community ni nɛn ti kɔkiɛn. Kɛn nɛy ti kɔn jiɛl kɛ ji̱ kɛɛl ti rɛydiɛn kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ min lät kɛn kɛ jɛn business. Jiön kɛ go̱r ŋä Koŋgoni ti cop kɛ pek mɛ nɛnɛ. Bia kä nɔŋ kɛ cäŋ mɛnɛ. And then bä nɛy diaal tɔ̱ ti bi ben kuendɛ tɔ̱ bäkɛ introduce kä ji̱. Ɛnɔnɔ mi kɔak kä kɛ 25 gua̱a̱ mi bikɛ bi thop kɛ kɛ 25. Ɛnɔ mɔ bä ji̱ ram mi tëëk bulɛ ken nyi muɔrɛ ji̱ liɛn kɛɛl luäk ji̱ kɛ nyin ku diaal ken yɛ support mi ci nɔmɔ lät kä jɛ. Ɛŋu la til kɔn rɔ̱dan wai. Mi lat kɛ ram mɔ biɛ wä go̱ri biɛ lat ikɛ til ram mɔ for what for. Mi ciɛ yo̱ lät kä jɛ kɛ ɣöö ci business rɛ ciɛ promote ciɛ idee la appreciate. Ni ɛn gat dɔ̱ŋ bi lɛ dap cɛ kuën ɣöö cɛ yɛ dee lɛ moc kɛ tuɔɔk ti gɔw mi ciɛ lɛ rum. Kä cɛ dee lɛ lat bä la history mi gɔaa mi ci lät kä jɛ cɛ dee lɛ guiy bä la ɣöö ji̱n. Ci la sponsor dɛ. Ɛ lɛ ŋu go̱lä kä promotion ɛ jɛn ɣöö mi tëëkɛ mi lätdi mi guiy yi tëëkɛ mi dɔ̱ŋ ba go̱o̱r. Bi ram mi la raandu bi kuany bi jiök ŋak ɛn ɛmɛ lätni jɛ kɛ ɣöö la lätdi jɛ ni wän. No̱ŋ ni ŋän ɛmɛ kä bi ŋä no̱ŋ nɛmɛ pek mi tenɛ pek mi tenɛ bikɛ no̱o̱ŋ bikɛ la̱th dueer. And then nɛy diaal tin kɔn cɛ lep group mi kui̱ wurä. Ba lar ɣöö wiakä ŋa̱t ikä kui̱ wurä. Ba biakä wä jiäkä nyɛ ŋa̱t wiakä bia Koŋgoni wä jiäk guamɛ banɛ kula kuan por mo ni community ni ti go̱o̱l i̱ cia ni ɛn kɛ wä til kɔn rɔ̱dan ɛŋu bi kɔ luäk thi̱n. Ni nyimuɔr ma dɔ̱ŋ jɛn bi wä yor gua̱ kuinu kɛ nɛy ti wa Koŋgoni kɔk kä kɛ cäŋ ni 10 dollar ba yor ji̱kɛ. Mi cia wä guiy kɔnɛ. Lakin duer mi di̱i̱t nɔmɔ käk ciek ŋä la guɛy jɛ. One day, one time cäŋ ba ŋä kuɛn ɔ. Kuɛn dee thilɛ ɣöö ba wä la̱t kä community ni ti go̱o̱l i̱ wä. No. Nyier kɔn ŋa̱c la kɔk i̱ bi̱i̱ni culture i̱ bäkɛ inform. Nöŋ i̱ bi̱i̱ni culture kɛ jɛn cäŋ mɔ nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ bi̱i̱ bi ja̱l kɛ na kɛ jɛn cäŋ mɔ. No̱o̱ni jɛ ji̱n yɛ ŋa̱t. Mi wä Koŋgo ji̱n yɛ ŋa̱t mi la no̱o̱ŋ Koŋgoni bi kä ben kɔc no̱o̱ni biɛl kɛl dhieec kɛl dhieec kɛl dhieec kɛl gɔ bi nɛy dan dhieec tɛm kɛl bi nɛy dan dhieec tɛm kɛl kɛ bi̱i̱ni rɔw. Bakɛ bi ka̱m ji̱ 25 ni kiɛn diaal. Nɔmɔ ci yɛn dee ŋuan yɛn wä dee kɔn rɔ̱dan pɔt mot wä kɔn ni kä mi la cuali ŋa̱t kä mi gɛr kɛ kɛ thaa. Wa Koŋgoni go̱ri thi̱n thuŋ ni Nigeria ni kɛn thuŋ ni Kenya ni. Wä kɔn kä wuni juri ti kɔn ni tekä dee nɔ. No̱ŋ kɔn kɛ yio̱w law ni 24/7 lo̱k kɔn law ni wei bɛ wä teni ni kɛ law ni ti wa kɔk kɛnɛ itɔ̱ kɛ yio̱w gölä. Ɛ lɛ ŋun ɛmɔ mi ci kɔn wä guic kɔn ti kɔn kua wä dɔr kɛ online. Cäŋ ci kɔn man ni tet kɔn kɔn nyin wä ri diaal i̱ kɔn la nhɔk kɔn lat can ni thuŋ ciek ɛmɛ nan lɛp can jɛ moc ram kɛl mi kɔk kɛ kä gaat. Ŋot ɛ dee kɔn riɛŋ thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö derɛ däk piny ni kɛ 2 day kɛ ɣöö thil ram dee ŋa̱ wä liŋ kɛ ɣöö dee kɔn diaal wa kua̱rkɛ. Ɣöö bumɛ. Cɛ bi wä business ɛ jɛn ɣöö ca ruacdɛ bi päl. Bi na dhil ruac thi̱n kɛ ɣöö nhɔk nɛ nyin kɔ. Kɛ ɣöö anything la kuɔk ni yɛ wi̱i̱ na. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ tuɔɔk mi te wi̱du kɛ business cu dual ca nyin kä bi bɛ kɔp a bɛ naŋ ni kɛ kɛ den ci tëk te ni thi̱n. Cɛ mi cɔal kɛ tämɛ ɛn ti ri ni cä kɛ dee nööŋ la dhiec. Kɛ law ni bo̱r cäärä ti cä kɛ dee mi nööŋ la dhiec ŋuan kɛ mëëdan. Dɔ̱ŋ ya dhiec naŋ kä tämɛ dhiec tɔ̱ yio̱w kɛn kän kɛ ni ben. Ŋän ɛn nyɔak dhiec ti la lɛni bɛ cɔal bakɛ bi nyɔk na̱a̱ŋ kɛ diɛn bät ti thi̱n. Ba iyɔ mi ci kɔn kulɛ wä rom. Bi thok du kula miɛt di mi kuŋä lɛ guiy. Kä go̱o̱ri ni ni yio̱w kä puɔ̱nydu yɛn ca yɛ lat. Duɔ̱ɔ̱p bumɛ. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ tuɔ jɛn ɣöö TikTok cɛ na luc kɔn tämɛ no̱o̱ŋ ku kilim thur ran biɛ copy biɛ bi paste kä ruac ji̱. Ba bä guiy ni yɛ ram mi ci yio̱w ku cam better. Ɛ guut ɛlɔ̱ŋ tɛn ɛ ti la cuɔt kɛ rɔ̱diɛn kä thäk kɛ di. Social media mɔ kä ti kɛ pal pal thin. Lo̱k i̱ social media kä budi kɛ puɔth thuɔɔri. Leth ni kɛ ni thuɔɔr. Lɛ yɔl kui̱ kɛ wi̱i̱ nɛy di kɔ̱kiɛn jiac kä ji̱ number one there. Duɔ̱ɔ̱p bumɛ. Ku la ruac kui̱ thi̱n kɛ min go̱o̱ri kiɛ mi carɛ kɛ lɔcdu. Min go̱o̱ri wi̱i̱ thurɛ kädu min ku describe kä thurɛ du. Ɛ jɛ ruac thilɛ mi dɔ̱. Kä ri kɔn ti kulɛ jäkä piny kukɛ la di. Luɔ̱l luɔ̱l na kɛ piny ni a ram ruac direct kɛ ca nɛn. Ci nyier tɔɔdan ba moc ni ciöt. Kä lätdi ni the same thing lat kɛ nɛy diaal. Ye duɔ̱ɔ̱p bumɛ. Anyway, bia te mal in diaal. Ɛn i̱ Kuoth malä ɛ jɛ puɔthɛ. Ɛ jɔ happy new month ɛ the 6, yep, the 6 walɛ. Kä pay wäl kɛɛl. Ci kɔn thiak ɛ ɣöö bi kɔn wä kä yiëët. Ku dueer ku diaal kɛn macakil ku diaal kɛ ŋuɛn ŋuɛn ku diaal kɛ gagak ni ku diaal. Aka ku dɔth kä jɛ ruɔn mɛ leni lɛ wä kä ruɔn jidit mi wi̱i̱ wä tek wi̱i̱ wer kä ruɔn jidit kɛ peace. Dɔ̱ŋ bi nyin ku lɛ jɛ ti la go̱o̱ri kɛ lɔcdu bikɛ lɛ jɛ. Mi wi̱i̱ ŋuɛn ŋuɛn inath päl, mi wi̱i̱ guɛɛr wä päl, mi wi̱i̱ jal kɔr inath wä päl. Dɔ̱ŋ bi nyin ku bikɛ lɛ gɔw la ca rɔɔdu. Ɛ ɣöö ŋän kualɛ ben wi̱i̱ in ta̱a̱ thi̱n ni kɛ rundan. Ɛ liŋu mi cä la lɛni mi cuɔri la ciɛkdu lɛni ɛ lɛ ciɛ. Cä kɔk ɛ ciɛŋ ɛ yɛ ruɔ̱n mɔ cä ŋu lɛ. Min cä kulɛ lat min cä a ci bɛ leŋu. Ci duɔ̱ɔ̱r dee a cip kɛ ɣöö jɛn ɣöö lo̱c ɛmɛ duŋ ɛ ŋän nɛ dee pua̱t nɛ dee pua̱t nɛ tuɛk tuɛk di kɔar inɔ. Lo̱k ni ɛ ram yi tok dee dɔl ɛ ɛn buɔy ni lɛc kɛn kua̱r ɛmɛ nɔŋ tëë thi̱n tëë kɛ stress kɛ yɛ nyin kɛ la luaŋ piny. Ɛ jɛn bi yɔ̱a̱n rɔɔdu kɔɔr, ɛ jɛn tuɛk tuɛk du kɔɔr, ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ cu tɛnɛ, ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ cu tɛnɛ. Ja weni ji̱n a kä tɛnɛ tɛnɛ tɛnɛ. Duɔ̱ɔ̱p bumɛ. Anyway, cɛ gɔaa. Ya tɛm alɛ ŋa̱ ram mi bi wä kä ji̱m gɛ wä mi ran ɛ warning ɛ jiö ŋän. Ala ɣöö tämɛ cɛ ji̱m ya pal. Ala ɣöö kɔn ri̱ŋ kɛ ma kat dee dä kɛ ni̱en in di̱i̱t. Kɛ ɣöö cien ka raar i̱ duëël. Thilɛ kɔ problem. Tämɛ mi yɛ guiy thil gua̱a̱m naŋ ŋäthin ɔ. Cä luɔc ɣä ji̱m bakɔ maar nyɔk lat kɔn ɣɔk ba bɛ cam ni juaany tämɛ. Bä ri̱ŋ ba pal. Tämɛ bakɔ maar lat kɔn ɣɔk. Kɛ det kɛ wee cam kɛ wal. Ni dääpä diɛn bakɛ nyuak kɛ kɛn juac this time. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r bumɛ. Kɛ mi ciɛ ku lar ɣöö ri̱ŋ bi ɛ yo̱o̱ nhɔk bɛ wuɔk ku bɛ kɛ yo̱o̱ tiee nhial ala ɣöö miɛt kɛ ŋuɔ̱kdu kɛn jäli yor yor mi ci wee guiy rɔɔdu nɛn ti ciöt bar bar cum ni wanɛ mɛn ni kɛ bäru mi wän. Raan du nɛmɛ cɛ pɛp cɛ pɛp ca ipäm mi ci wee guiy rɔɔdu lɛɛri nɛnɛ. La thiec rɔɔdu ni kä rɔɔdu ɛ jɛn ŋän ɔ nɛmɛ ni ri̱ŋ ɔ ai wa. Bä la ni maar kɔn ɣɔk kɛ tɛmɛ ɛ maar ɣɔk ya luɔc thi̱n. Bɛ cam ni juay now. Tɛmɛ jɛn karot kɛ kɛp second. Camɛ ni ti kɛy kɛy ti ba ŋä kulɛ ŋal support. Kɛ ja̱l thil guut mi yɛ ca cop kä thiaŋ ciɛ buny buny dee kä stuini. Kɛ ɣöö go̱r ɣöö ba kulɛ ciɛ. Dɔ̱ŋ bɛ ŋuɔ̱k dee kulɛ ciɛ lɛk ɣä nhial a little bit duɔ̱ɔ̱r nuɛɛni. Ba kulɛ lɛl di. Ci wee wala I'm too tired, bi tired du bɛ la bɛ rɔ dhip. Bi la tired more. Ba kulɛ lɛl di wee gua̱a̱ mi cɛ wee. Ci kulɛ wee ŋän wala la wee bä ja̱l car. Bä ɣɔw bä ja̱l car la ɣɔw kɛ ti dee ku la lat kɛ kɛ thiaŋ. Cikɛ bi lɛ lat ɛn cieŋ mi ci wee liɛ jɛn la da̱k thiec ni kɛ ruaadu, this is my house really. Kɛ ci kä ci dee ŋic kä ci lɛn dee dee ŋic kɛ ti jɛn. Ai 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 ai. Ci kulɛ wee ruɔ̱ny ni rɔɔdu kä kitchen la ɣɔw bi la cie kitchen ama ɣa̱ kɛ toth ni kɛ kua. Ni ci wee wi̱i̱ rɔɔdu guic kɛ nɛnɛ nɛnɛ. La thiec rɔɔdu, this is me really. Ci kulɛ wee ko̱di wi̱i̱ kä bɛ nani thɛ mi kil ni ku. Bi rɔɔdu jiɛl a wä nɛnɛ. Ti ji̱ kä kil ni ɣɔk. Bi wä ɣa̱c yɛ. Jɛ lɛm cieŋ kiɛ lɛm kari ciɛ li ŋunɛ. Mi ci wä rar inɛnɛ. Kä mil mi cɛ mil biöl tu mac inɛ bɛ teti. Ci wee liɛc wuɔdu nɛ bi rɔɔdu guic la wä gulɛ ɣa̱c ɛ puc. Ram wä kueru, Ɛ bɛ go̱r rɔ ti̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö wo̱o̱k kɛn kɔn tɛɛr kɛ ko̱r ɣöö mi cɛ yuth kɛ wo̱o̱k ti gɔw ti derɛ yuth ni ti derɛ ti luäŋɛ 30 kilo kɛ kap kɛ kɛ ciɛ 40 kilo ŋäcnɛ ni gɔaa ɣöö ɛ half of your kilo derɛ yi guth tiam. Ni ni rɔɔdu duɔ̱ɔ̱p bumɛ. Ɛ jɛn ɛn a nɔŋ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r nuɛnɛ jɛn ɣöö lanɛ kɛ. Mo ji̱n nyɛ kitchen a gɔaa ŋäcnɛ ɣöö wecdu bi increase kulu. Dhɔru bɛ clean bɛ la bɛ jaŋ ni nɛ ŋäc ciaŋ. Kä mo ji̱n nyɛ jal. Mu ji̱n nɛnɛ bi jam ni jua ibi jal is tuini but ji̱n jäl lɛl i̱ exercise. Ikɛ cäŋ deri bi yio̱w wä la̱t. Ɔn thilɛ ji̱ riɛk lɛn deri duru mi kɛ wa̱r kɛ ni thok ba. Thilɛ mi kuɛn kɛ mi cɔal i̱ cu rap mɛ cut rɔ everywhere. Min tëë te nath duɔ̱ɔ̱p bumɛ. Ko̱n tëë mu ji̱n kä ruaadu. Ɛ ji̱n ji̱ la ciek kitchen ɛ wä ɛ ji̱n ji̱ la ciek cleaning duëël ɔ. Ɔn ɛ ji̱n ji̱n i̱ ku rɔɔdu look after bi look beautiful. I̱ ku gaat tekɛ a i̱ kɛ la̱t yio̱o̱ni. Wec ɛmɛ ɣä cɛ nyuɔ̱n cɛ kɛ dee go̱r. Moc ji̱ ram mi di̱i̱t tɔ̱ɔ̱cdu kä di̱i̱t bɛy puɔ̱nydu. Kä di̱i̱t cɛ kɛ rɔɔk kä ɣa̱c puɔ̱nydɛ nɛmɛ ta̱a̱ kɛ juey mi la ti juey ni cɛ ci wec ɛmɛ jɛ go̱r kɛ wec ɛmɛ lo̱r ram mi thiɛn thiɛn. Derɛ ji̱ pɛth dee tekɛɛr ji̱. Go̱rɛ ni nɛy ti ca puc ni ca pa̱ny ɣöö it's okay, I will do it. Bä tɔ̱ɔ̱c less thilɛ niɛn mi di̱i̱t. Ni cä tɔ̱ɔ̱c kɛ 2 hour, thank God. Wa di̱n jani puɔ̱nydä kä puɔl kɛ bä gat kä rɔm. This is your prayer. Jɛn go̱r wec mi jɛ. But ni kuɛm kuɛmä. Ɛn ba wec bä jɛ bä wä thuɔ̱n ni kitchen ɛn ba. Thilɛ way out. Thilɛ gua̱a̱m wi̱i̱ ŋɔth in gɔlä. Pan dol ti da̱rɛ wä kɔn yor ni kɛ thok du tin in cuŋä ni ɛn kä kitchen mɛn ni ɛ jiɛn. Bi Kuoth wä nɛn ni rɛy lat ɛmɔ. Yɛn tëk ti nath. Min bä gulɛ la̱r yɛ nyiri tin kɔn ya kɔat cɔwkiɛn ti lät cɔwkiɛn kä ma na zaman ni. Ti kä Kinyɛ gɔ̱r ni gaatku kɛ lätdu. Ti kä Egypt gɔ̱r ni gaatku kɛ lätdu mi ji̱n cieŋ mi te yio̱w. Ti wi̱i̱ mi cɔal i̱ Uganda gɔ̱r ni gaatku kɛ lätdu mi la̱r ji̱ nyimaar. Bi can one day. A lat ji̱n i̱ gɔ̱r. Moc rɔɔdu kɛ business mi bi lät kä duun. Kinyɛ mëë ti thi̱n kɛ run i̱ 20. Ti thi̱n kɛ run diaal. Ti kä wi̱c jurɛ duël Kinyɛ cäŋ ɛnan dɔ̱ŋ bi jiɛɛn gɛɛri ni cieŋ cieŋ gɛɛri ni cieŋ cieŋ cäŋ bi jiɛɛn bäny kɛ ji̱ kiɛn tɔrɔ diaal. Kä ɛn cɔw ɛn yio̱w diaal tin kɔn rɔm ji̱. Kɛ kɛn kɔn in ci wä duel gɔ̱rä gan kɛ wi̱c jurɛ kɛ kuän in cam yɛn. Ɛn gua̱a̱th bia kulɛ wee kui̱ cia kuth lɛ thil yio̱w wä kui̱ yɛl lɛ loc wi̱i̱dun. Bi buɔ̱m bɛ thuɔ̱k. Kɛ ŋa̱a̱t bikɛ cua rieu rieu kɛ ɣöö gaat kɔn ya ŋi̱i̱c kä yiëth Africa gua̱a̱th mi cikɛ la̱t. Kɛ ɣöö kä raan mi lätni mɛ dap kɛ jɛ. Ca raan ɣöö bɛ wä duel gɔ̱rä. Kɛn ɣöö bɛ te gua̱a̱th mi tekɛ nuur bi ruacni yɛn kɛ Kiswahili kɛn thok kä wa̱a̱cni. Mi ciɛ ca jiö nyaadä. La kua. Bɛ jiɛn ji̱ mi si juuc. Kua yɛ la kua ni. Bɛ jiɛ hɛn mari. Tɛrɔ. Wɛ rɛy diɛn gɔaa. Thilɛ kɛ buɔ̱m luay ɛ bi raan rɔɔdɛ wä luäŋ. Bi raan cu ŋa̱ rɔɔdɛ ŋa̱ kɛ gut. Go̱rɛ wä this time. Cɔwdu mi te lät ma nazam ni maarɛ wi̱i̱ ti thin moc rɔɔdu kɛ business mi tɔt. Kɔn ni beri ni ku kä thuŋni tin kɔn ni thiek ji̱. Thäl rɔɔdu dhalabia ni ti gɔw wä nɛ kidɛ. Bikɛ wä kɔa rɛy nyin a keny tɔrɔ bi ram mi tekɛ thuk bi la jiök i̱ ma. Nyin kä tir mi wi̱i̱ kɛ kɔa mi kɔa kɛ 100 keny shilling bä i̱ bɛ moc kɛ 30 bä 7 banɔ. Yio̱w tɔ bikɛ kulɛ duɔl ba i̱ jakä ko̱o̱r rɔɔdu cieŋ in wa̱a̱ ti thin. Kɛ ɣöö ruun mi wi̱i̱ wä jiɛn a bi jiɛn dhɔru. Kä yiëth Africa dhɔru. Kä wec mɔ cɔal i̱ Egypt dhɔru kä Khartoum bi dun kɔ. Ror wä la cieŋ mi gɔaa mi kin nɛn dhɔru. Ɛn tämɛ mi lo̱k kɔn wä bi kɔn rɛn settle wi̱i̱n te kɔn thi̱n ciɛ wä bi kɔn wä dhɔran. Ala dun mi ci lat cɛ i̱ pen wä bi kap ciɛ kɛ yio̱w ci kɛ thiɛk. La kap kɛ kɛ kɔn diaal lan ɛ jɛ mi ciɛ kɛ nɔmɔ men kɔn. Ɛmɛn kɔn ɛ ti te wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ti ɛn te mɛn ga̱a̱c ga̱a̱c mɔ cal yɛ gua̱a̱mi ɔ. Ɛmɛn kɔn bä cal ɛ nɛy. But kä kɔ min bɛc. Ɛ jɛn wä nɛnɛ kɛn yio̱w ti kɔn ɛ lätdi. Wä ni kɛn kä wi̱c jurɛ kɛn ɛ min cam ga̱a̱dɛ kɛ duel gɔ̱rä ga̱a̱d. Okay. Ɛ jɛn ɛ naan dɔ̱ŋ bumɛ mäth. Bumɛ lɔ̱ŋ nɔmɔ. Kä ɛn tiey wec ɛmɛ ca kɛ kɔk kɛ ko̱o̱k mi cɔal i̱ ci ri kɛ ko̱o̱k dhɔaran na. Ko mi ti kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 30,000, ti kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 30,000, di rɔɔdu go̱o̱r piny thilɛ yɛ. Okay, puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛn kula 300. Mu cieŋ mi te cuŋä ɛ jɛn 900 kɛ 850 kɛ 1 million. Kä yio̱w tɔ̱ wä bikɛ luäŋ ɛ jiäk. Ciɛ easy. Kä wec mi kulɛ settle rɔɔdu thi̱n. Mi thilɛ ram mi dɔ̱ŋ dee yɛn tëkdu lɛ car kɛɛl. Mi dɔ̱ŋ dee lɛ wä lät kɛ cäŋ dee di lɛ wä lät kɛ wäär yɔ dee lɛ bä duɔth gaat. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä nɛy. Mi kɛ nɛy da̱a̱r rɛw ti ca ji̱n jɛ wä ba lacdiɛn ba biööl. Ca lɛ ni riw riw nyin wec mɛ. Ci ciek cɛ lat, cɛ lat ca̱ŋ da̱a̱r cɛ ka̱m wut kɛ ɣöö bɛ kulɛ lɔ buut wurä kɛ nyin gan. I̱ yɔ bɛ bi jiɛn kɛ wäär bɛ wä niɛn la̱t. Ɛnɔnɔ bi yio̱w ti kɔn lɛ yio̱wkiɛn ba rɔ̱diɛn luäŋ, ba duëliɛn ba luäŋ kɛ yor piny, ba ti tɔt tɔ̱w, ba ti tɔt ba kɛ yor duel gan piny. Ŋu ji̱n tet kɛl ciɛ dee luäŋ ɣöö dɔ̱ŋ bi kɔk ciek. Nɔmɔ jɛn na nɔŋ la da̱a̱da kunɛ ilɛ lar yɛ ɣöö jiɛn te yɛn kɛ anti̱ni. Kɛn yio̱w anti̱ni tɔ̱rɔ̱ cäŋ ci stop ni anti̱ mi ci gatdi na nɔŋ la nyaadu. Ciɛ gatdu mi yɛ tekɛ run an wäl bä däk derɛ ji̱ lɛ luäk kɛ la̱w bieyni kiɛn an ka tiɛn. Deri yio̱w anti̱ tɔ̱ di rɔɔdu lät kä mi tɔt kɛ kɛ dee tet ciɔɔdu deri yɛ käp. Okay. Di tet ciɔɔdu deri yɛ käp kɛ ɣöö gat di tet run an wäl bä däk mi wee thuɔ̱k kä yiëë tuɛɛlɛ. Dɔ̱ŋ bi kua̱n wä cuɔl. Ɛnɔ bɛ wä la̱t kɛ nyin kɔn kɔn thilɛ wä ba kä la̱t kɛ warɛgak ni lät na ko mi tëëk raandu. Mi te gua̱a̱ la̱t bɛ ram dɔ̱diɛn mɛ bɛ bi nuur. Ɛ better. Wecda ni mi go̱o̱r kɛ warɛgak ni mi thilɛ ji̱ experience. Ɛ cä ŋa̱c kɛ jɛ deri wä luäŋ ɛ läni ɛ la̱t mɔ ba i̱ jiök bi wä kɔ lät kɛ mi cɔl i̱ volunteer. Ɛnɔ volunteer bi wä kɔ la̱t mi wä i̱ wä la̱t ba i̱ kulɛ ben anɔnɔ wä ji̱n ŋäc jɛ la̱t mɔ. Ba kulɛ bä ka̱m ji̱ kä gua̱a̱ wi̱i̱ lät free yo kä ti̱i̱ kɛ ti ŋuan ŋuan kɛ ji̱ ci easy. Kä mi ci yio̱w buɔn ni yɛ thi̱n la ɣɔɔ ci buɔn ni rɔɔdu kä company bä. Ɛnɔ kɛ yio̱w diaal kɔn dɔ̱ŋ wek ɛ internet mɛ la nɛn yɛn ɛ bun ɛ kɛ ruac thi̱n kɛ yio̱w. Okay. Ɛ nuur ɛ buɔy ta̱a̱ inɛ kɛ yio̱w. Kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ di kɔn 30 na kual cɔl i̱ ga̱a̱k kɛ yio̱w. Ɛn pi̱w ti math kɛ kɛ yio̱w. Duel gɔ̱rä gan kɛ yio̱w. Ti diaal kɛ yio̱w. Mɛn yɛn thɔr biɛli jaŋ jaŋ la nɛn yɛn gɛr kɛ raar guam. Everything ɛ yio̱w. Mi ciɛ luäŋ kɛ ko̱o̱c, ciɛ luäŋ kɛ ko̱o̱c, ci yio̱w kɛ yuɔr piny in cuɔr ɛn dɛ ca ikɔ. Yuɔr kɛ yɛ piny every month. Mi ken yɛ luäŋ kɛ yuɔr piny in year. Naŋ jɛ kä serving, ala kä service, ala wä kɛn tekɛ kɛ jual cɛr kɛ naath. Ɛnɔnɔ. Piɛk kɛ jɛ ni ciaŋ bɛ ikul naŋ gua̱a̱ go̱o̱r, ciɛ easy. Ɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ tiam kɛn ɛ wanɛ. Ɛ jɛn ɣöö mi ji̱ ram mi te kɛɛl yɛn ɛ cɔwdu. Ciɛ dɔ̱ŋ ci muɔɔr ciɛ luäŋ ɛ nööŋ. Please nyama lɛn rɔɔdu kä duɔ̱ɔ̱r. Käm ni gaatku käm ni kɛ muɔɔr. Fully. Rɔɔd wä lɛt kä duɔ̱ɔ̱r yɛ wi̱i̱ lan wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn. Biɛ ŋa̱c ɣöö muɔɔr bɛ gaatku lɔ rɔm kɛ rom ɛ rɔm kɛ. Kä mi ci Kuoth luäk ti kɛ cɔw kä te muɔɔr wi̱i̱. Yɛn ɛ cɔwdu tha̱a̱ny kɛ muɔɔr gaatkun tɔ̱. Bia duel gɔ̱diɛn, bia yuɔr piny, bia duel yɛn, bia yuɔr piny. Bia raa la go̱rɛ every 2 week. Bi ciek mɔ bɛ bi clean kɛ man di ciek ram dee cleaning dee lɛ. Anɔnɔ. Ŋu ci Kuoth yɛ luäk ŋuɔt kɛ la wä kɛ gaat tiɛn kɛ wä mu kɛ gaat dit go̱r kɛ yɛ. Kɛ wä bia te kudiɛn. Yɛn parɛ ni kiɛn kɛ ci man dɔ̱diɛn kɛ dee luäk. Kɛ wä kuɛrɛ ti na thi̱n kɛ kɛ gaat wee mi ci yici. Kɛ wä jiɛn kɛ ni te rɔ du ji̱n man kɛ gua̱ndiɛn. Bay bay ni duel kɛ. Lakin mi ŋot kɛ kɛ kuɛy yu rɔɔdu len rɔɔdu kä duɔ̱ɔ̱r mi te yɛn kɛɛl wut. Lat ɛ gaatkun kä mi bia tuɔɔkɛ bay lɛ wi̱c jek thi̱n. Kɔn ti̱ri kɛ la lɛɛri kä kɛ deni. Gua̱a̱th mɔ jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee tin kɔn cä gɔr wä bä lat walɛ kä green tɔl ɛ cɔw dee kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Tämɛ ŋära mi go̱o̱r wä dee wä jal. Yeah, bia te mal ni Kuoth malä. Bɛ puɔth yɛn i̱ diaal a kui̱ yɛn wä guɔ̱r kä green tɔl ɛ cɔw. Okay. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ tuɔ kä dee dämaarɛ cial mana. Ɛn a mi ci ŋä join ni kɛ nhiam. Dee jɛ is your first time to join my show. Ɛn welcome to Green Talk la show. Kan welcome go ci ben kɛ complain kä ci mi la cɔli. Ci mi la cɔli debate ci ben in buɔl kä walɛ ci ciok mi noŋ ni debate. Debate dee ti thin. Ɛn ɔnɔ but ci debate walɛ. Ɛn ɔ ba bi promote ni business ni kä ba bi com ni kɔn kɔ com ni rɔ̱dan kɔ lan ni nyin kɔn. Kä nhɔaŋ ni nyin kɔn tu. Gon community ɛ duna. Ɛ jɛr wa ɛn an dɔŋ ba bi kuɛn today kä Green Talk la show. Kä dee gɔw yow. La jojo. Jojo gɔw yow. Dee jɛ nya mar ŋän ci lɔc na tɛth. Ci cie man an wä itel biɔw ni cieŋ ni piny cieŋ. Man an jɛn Green Talk nya mar thar jiath nan ci wä thin. Kɛ 2023 ɛ cä wä jɛn gua̱a̱ ɛ la ciaŋ ɛ dhol inan in thiec. Ɛnɔnɔ ɛ gat ruacdä dhol ɛ yɔl i̱ thoŋ pul man cɔal i̱ thoŋ puɔl. Lakin ɛ gat ruacdä. Cä cɔl ɛn in thoŋ nyɛ but ciöt gua̱n cɔal i̱ thoŋ puɔl. Ɛn ɛ gua̱a̱thdan yɛn gua̱a̱thdan la nyun i̱ thi̱n kɔn jɛ kɛ ɣöö dämanɛ kulɛ weŋä nɛ thilɛ ɣɔw internet. Ci lɔcdä jɛ tɛɛl ɔ. Dee jɔkdan jɛn kuaydan ɛ dee thi̱n ɛ nyimuɔɔr. Jɛ la jiök na a banɛ kä dee jɔk i̱ ŋän nya dee jɔk. Cä lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ kä guɛy ji̱ ci tekɛ very good time ɛlɔ̱ŋ kä köpɛ kä jɛn ɛn a nɔŋ go̱o̱rkä. Kɛ wecdan jal jɔ village dan mi ci ran wä thi̱n ɛ happiness mi di̱i̱t cä tɛth lɔcdɛ ɛn ɛn in ciɛ lat guamɔ. Kä thank you very much too kɛ raan ni kɛɛliw mi tëëkɛ mi gɔaa mi ca wä lät kä ji̱ kɛnɛ itɔ bi thank you du bi ɛ lar. Bi na bikɛ la thank you. Kä dee dämaari ruɔt ba yië. Dee jiɛ thank you ruɔt. Ci lat mi di lat la won tuŋ social media dan ma wɛli jɛ lɔŋ gar guur. Wër kɛ wä nhiam mɛn ram mi ci wä kä kɔn nɛy ti diaal ti te raar ti. La wiaa jal jɛ kä kɛn payam ni kɔn diaal kɔn nɔŋ te nɛ kɔn thin. Ba lan ti dit kɔn te wi̱c. Ba na lɛ wä moc kɛ history ti gɔw. Ciekɛ mi dɔŋ cɛ history puɔt cɔt giɛɛr. Ikɛ lit, ikɛ ŋu, kɛ ŋu ti diaal kɔn ni cɛ kɛ lɛ wä nööŋ, ikɛ joŋgo kɛ ŋu. Ɛnɔnɔ. Ikɛ path a yio̱w ti diaal tɔ ci kɔn kɛ ŋäc. Kä min ci jiö jiö wee interview nin. And then cɛ kɛ wä la̱t kɔn kɔn. Ɛnɔnɔ. La nööŋ ni thuɔɔrkiɛn kɛnɛ video kiɛn bäkɛ kulɛ ben post. Kɛ la kua̱ri kɔn kɛ kɛ dämän ɛ dan ɛ cä wä kɛ 2019 ŋot internet dan känɛ ni ben. Cä wä ni ɛn gua̱a̱da la wa̱a̱ rɛy wec ɛnan ɛn cɔali green tɔ nan kɛ wec dan mi ci cop thi̱n jiɔam dɛ gɔaa lɔ. One day wec dan bi kɔn ɛnɔ lɔ kɛ min gɔaa thi̱n cä la lethɛ. Ɛ a köpɛ puɔ̱nyni. Jäli cäŋ jäli rɛy ca̱ŋ mi ciek ŋu ci feel like jiɔam dɛ gɔaa lɔŋ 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 kä keri ni run waŋ ala wä ŋän. Ni ɛn ti la rual aywa. An ta ya dai ta kɛ headache, a tɛkɛ headache mi la ŋu ba wec kɛ ŋu thilɛ duɔr. Keri ni kɛ saba kɛ wec dan an wec mi gɔaa lɔŋ wec blessing. Jiö nya yɔw ya nɛn la wä cɛ enjoy lɔŋ green town. Ɛn köpɛ kulɛ gɔaa lɔŋ mi ta wä kɛ internet. One day cäŋ bä wä. Bum ni ɣöö dɔ̱ŋ wi̱c jiɛth wi̱th ni mi dɔ̱ŋ ci jäpɛ cɛ lɛ ben. Thilɛ wec ci ciöt bi nɔŋ yɛ wä kɛ wec dani mi tëëkɛ ciöt go̱o̱li cia ŋäc. Dee wä ni kä bol wä dee kulɛ wä ben kui̱ny an diet kui̱ mi dee wä tuɔk ni wi̱c jiath wi̱th dee wä ben kɛ wec luaak pɛy dee wä ben kɛ bol wä dee wä ben kɛ kɔny dee ben dee ben dee kɛ cal a cal kɛ wi̱i̱ ti diaal tɔ. Okay, kɛ wä ni ŋän pek kui̱ den jɔa bä yɛ wä rɛɛ. This time dee la wä tekɛ 1 week kui̱ nyan diet mi dee kulɛ wä ben. Dee la wä te 1 week kui̱ jɔa yiëë dee la wä kui̱ wec gɔaa mɔ kɛ la̱a̱ny kɛ ŋu. Dee la wä kui̱ mi. Okay. Lakin mi gɔaa lɔŋ. Wecdan yɛn ɛ te rɛydɛ. Kuoth Nhial ɛ yɛ puɔthɛ. Wec mi gɔaa wecdan. Latdɛ ni jɛ. Ai nyuɔth pieth bɛl mi gɔaa gar Kuɔth nyɛ luɔŋ jiath thil yɛn tɔmi walkun bikɛ ti thi̱n ciaŋ bɛlkun bikɛ ti thi̱n ciaŋ. God will bless you. Ɛ wec blessing ɛ wecdan wiakɛ wä nhiam thi̱n. Yeah, komi ci cop thi̱n. Yeah, thilɛ mi diw. A lut ni rɔɔdu la jɛ ran wec pa̱ny. Rɛy thok nikun.